something does not relate to even the non-relating itself together. Everything is from not relate to the non-relating itself. It's not relate even to the non-relating itself. Everything. ลูกมันเหลืออยู่อย่างเดียวเท่านั้นน่ะ You have only one thing left. คำว่าทุกอย่าง The word everything. ว่ารหัสนัยแห่งมหากรุณาที่มันจะทำให้เนื้อหาของลูกเนี่ย That is the word that encodes great compassion. The word everything, you have to think of the word everything. Assume up the great compassion. Think of the word everything to help cleanse the samsara. ถ้ามันไม่ดำริขึ้นมามันจะไม่มีอะไรคือมันไม่มีกำลังเลยอ่ะเรียกว่ากำลังแห่งนิโรธสมาบัติไม่มีเลย Of the word everything, you won't have a power. ไม่มีอะไรอยู่แล้วไงลูก You don't have a power behind the emptiness. You have to think of the word everything, so that it becomes the power that will back up the emptiness, and you can help cleanse the samsara with that power. Cannot use purely only nirodha, the emptiness, or extinguish to help bless the samsara. You need the power behind it. So you have to have great compassion. Think of the word everything. Something that isn't about might or not might, with everything. It isn't about attach or not attach. Everything. It isn't about might or not might. With everything, you have to think of this constantly, and it will become a power of emptiness and extinction that purify the samsara constantly. Everything. Think of the word everything. Everything นี่ Everything. ติ่งหน่อยไม่ได้ไปไกลหน่อยมันติ่งอะไรติ่งอยู่นี่แหละติ่งมีแค่นี้ติ่ง Everything หาอะไรมึงเล่าติ่งไปเลยภาษาอะไรมันใช้ไม่ได้มึงก็ปรับใหม่มันทะลุทะลวงหน่อย Everything ไปเลยไม่ได้มาติ่งแล้วภาษาหาอะไรมันทะลุทะลวงเลยติ่งอยู่นั่นน่ะติ่งมันก็ไส้ติ่งอยู่นั่นน่ะมึงติ่งไม่จากติ่งใช่ไหมนิดน้อยมันใช่หรือเปล่า มึงต้องเรียนจากท่านในภาษาทะลุทะลวงเนี่ยภาษาพวกมึงมันไม่ค่อยทะลุกัน Everything มันทะลุทะลวงหน่อยเดียวไปเลยดิไม่เกี่ยวกับไม่ไง Something that isn't about might or not might. Constantly. It isn't about deluded or not deluded. Not about nibbana or non-nibbana. It helps dissolve
on Nibbana in your idea about Nibbana. มันจะได้ล้างไอเดียแหละไอเดียนิพพานมันไม่มีไงนิพพานแบบไอเดียไม่มี There is no ต้องล้าง Nibbana ไอเดียนี่แหละ in your idea. Have to dissolve the idea of Nibbana. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับนิพพานไม่นิพพาน It isn't about Nibbana ไม่ได้ล้างนิพพานแบบ or non-Nibbana. ความคิดแบบไอเดียอะไรจะได้นิพพานจริงๆนิพพานที่มันไม่ใช่ And that แค่ will นิพพาน be เอง a true Nibbana that has no meaning. A Nibbana that isn't Nibbana together with everything. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลง It isn't about being deluded or not being deluded. มันก็จากที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละ It is from not relate ทุกอย่าง to the non-relating ทุกอย่าง itself with everything. แยกอะไรนะอย่าไปแยกอะไร Don't จากอะไรนะ separate anything from anything. นิพพานล้างสังสารวัฏเนี่ยมันไม่ใช่นิพพานจากสังสารวัฏนะ Come to the total cessation to help samsara. It isn't แล้วสิ่งเดียวกันเนี่ย to become ไม่ใช่แม้กระทั่ง total ตัวไม่ใช่ cessation เอง to separate yourself from the samsara. นะ Has to be together with the samsara. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ในโลก Something that isn't about might or not might. สิ่งเดียวกันไปเลยกับสังสารวัฏ Together with the samsara. Don't separate yourself from samsara. Don't separate might from anything. Something that isn't about might or not might. Together with everything, every your daily activity, any state, condition, body, mind. นิพพานล้างสังสารวัฏไปด้วยกันสิ่งเดียวกันไปเลยกับอุปโลก One with everything, one with all that assume ups. Cleanse on. จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ย From not relate เดียวกันไปเลย to the non-relating itself. Together with everything, become one with everything. So it helps dissolve all habits, การสมมุติ all activities, all assume ups. จากสมมุติไม่ใช่วิมุต It's ติ not จาก to become vimutti สังสารวัฏลูก from things, from ไม่ใช่วิมุตติจาก samsara. สรรพสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับวิมุตติไม่ Something วิมุตติ that isn't about vimutti or จะ non-vimutti. กลายเป็นไม่มีขอบเขต That ล้างสังสารวัฏกัน is อยู่ตลอด to have no limit to cleanse the samsara on and on. หมดภาระในเรื่องของหลุดไม่หลุดหมดภาระ No more ในเรื่องของ burdened พ้น about หมดภาระในเรื่อง trying to ของ be หมดภาระ liberated ในเรื่องมีไม่มีหมด or not ภาระในเรื่อง liberated ของนี่สังสารวัฏและ to นิพพาน have or not to have, ล้างทั้งหมดเลยทั้ง to be in the สังสารวัฏและนิพพาน samsara ล้าง or พร้อมกันเลย nibbana, dissolve both samsara and nibbana อย่าไม่เกี่ยว at once ไม่เกี่ยวเอง from not relate นิพพาน to the non-relating นิพพาน itself. สังสารวัฏมันก็ไม่ใช่ต้องสังสารวัฏลูก Nibbana isn't nibbana, samsara isn't samsara. นิพพานไปหลงแยก It's only you be deluded ไปหลงแยกกันไปเอง in separate samsara from nibbana. Only แยกศาสนา delusion, แยกลัทธิแยกนิกาย separate แยกสายแยก sects, เผ่าแยกพันธุ์ schools, แยกวิธี traditions แยกวิธีการปฏิบัติ within one แยก religion. ไง Separate a lot of ways of practice the body and หลง mind. แยกหลงมาจะไปหลงแบ่ง Keep on becoming deluded in separating, dividing, ไทยมันเยอะ and that จะไป is แยกโลกสังสารวัฏก็ไม่ใช่ creating สังสารวัฏ causes นิพพานก็ไม่ใช่นิพพานเองเหมือนกัน of suffering. Don't be deluded in separate things. Nibbana isn't nibbana, samsara isn't samsara. สังสารวัฏเหรอลูกมันไม่ใช่ทั้งสองอย่างนั่นแหละทั้งนิพพานทั้งสังสารวัฏนั่นแหละลูก It isn't both nibbana or ทั้ง samsara. ทุกอย่างย่อมไม่ขัดแย้งกัน So nothing is เถียง in กันไปแบบ conflict ล้างกันไป with anything. Everything is เถียง imbalanced. กันไปแบบจบช่วยกันไปลูก Release, liberate, and cleanse everything. ไม่ใช่ว่า Imbalance จากสังสารวัฏ together สังสารวัฏจากนิพพาน simultaneously มันไม่ใช่ Not come to the total cessation. สิ่งที่ไม่เกี่ยว To be กับ away from the ไม่ samsara, something that isn't about สิ่งที่ might มันไม่ or เกี่ยว not ไม่ใช่ might. ตัวไม่เกี่ยวเอง It isn't about
not รู้ไหมว่า relate. มันไม่เกี่ยวทั้งนิพพานมันไม่เกี่ยวทั้งสังสารวัฏเลย It isn't relate ทิฏฐินิพพาน even แบบทิฏฐิ to the non-relating itself. Isn't relate both to nibbana and samsara. จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยมัน From จะ not ไม่เกี่ยวกับ relate สถานการณ์ไม่เกี่ยวกับเหตุ To การ the ณ์ไม่เกี่ยวกับ non-relating ปรากฏ itself, การณ์ it won't be related to any state, cause, phenomena, theory, ไม่เกี่ยวกับปฏิ practice, เวทไอ้จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเอง knowledge, ลูก or มันไม่ practice. เกี่ยวกับทฤษฎีมันไม่เกี่ยวกับภาคปฏิบัติด้วยตัวปฏิบัติแล้วมันก็ไม่เกี่ยวกับปฏิเวท And it isn't about มันไม่เกี่ยวกับความ attainment. เป็นเหตุเป็นผลนะ It isn't about any reasoning. สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยว Something เอง that มันนอก isn't เหนือความเป็น related เหตุเป็นผล to the ลูก non-relating itself is นอก beyond เหนือความเป็น reasoning. ทฤษฎี It's นอก beyond เหนือการป theory. ฏิบัติ It's beyond มันนอกเหนือ practice. ความเป็นผลของการปฏิบัติ And มัน it's ไม่ beyond ได้เป็น any ความเป็นอะไรทั้งหมด attainment ทั้งสิ้น of any practice. สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่ Something เกี่ยวเอง that's not related to even the non-relating itself. ก็ทุกอย่างเลยลูก With พร้อมกัน everything tất cả เลยพร้อม With กันเลยนะ everything เหมาะถือนะทุกอย่างพร้อมกัน simultaneously. พูดหมายดิ everything Everything, พูดหมายดิ everything, ติ้ง everything, everything. ทะลุหน่อยอย่าให้มาลองติ่งนะมันไม่มีขอบเขตไงลูก Has no limit. แต่นั้นมันจะแค่อะไรไม่ได้เลยเพราะมัน Cannot ไม่มีขอบ fix เขต or focus on anything ไปหลง because แค่ it has อะไร no มันก็ limit. เหมือนก็ไปทำให้มันสะดุดไปทำให้มัน If you focus or concentrate on anything, แบบนั้นแบบนี้ you limit it. มันก็ไม่ใช่แค่อะไรอยู่แล้ว ลูกไปหลงแค่มันเอง Actually, it has no แค่ limit. แค่นึกแค่คิด You only แค่ be กาย deluded แค่จิตแค่รูปแค่ in นามแค่ focusing สภาวะ on จิต body, แค่สภาวะ mind, ธรรม state, ลูกไปหลงแค่มัน conditioned, เอง or Dhamma conditioned. แค่สติ It's แค่ only ส you มาธิ deluded ก็ไปหลงแค่ in มันเอง focus on such แค่ a thing. ทำชนิดนั้นแค่ทำชนิดนี้ Focus ก็ไป on หลงแค่ this Dhamma, that Dhamma. That is you having a delusion. ไม่มีขอบเขต It isn't about anything. It has no ไม่ limit. มีลิมิตนะ It has no limit. มันไม่มีลิมิตโลกสิ่งที่ไม่มีขอบเขตมันนอกเหนือลิมิต It's beyond any limitation. ก็เราไปหลงกำหนดกันเอง So only you become deluded หลงกฎเกณฑ์กันเอง in creating conditions and limitations by focusing on anything. เนื้อหาจริงๆมันไม่ใช่ต้องหลุดจากอะไรลูก The true essence is not to liberate from anything. It isn't about being liberated or not liberated from anything. It isn't about being liberated or not being liberated. The true essence isn't about being abstained from anything. It isn't about abstain or not abstaining from anything. Become total extinction, imbalance with the samsara. Don't abstain from things. If you keep abstaining from things, that is the cause of suffering. Because you're not in balance with the samsara. You cannot have nibbana from the samsara. Even nibbana isn't nibbana itself. It's only in your deluded idea that there is nibbana. Nibbana has no condition. In conclusion, nibbana isn't even nibbana itself. You cannot use the word nibbana from anything. อย่าให้ทิฏฐิมันมั่วลูก Don't be deluded in your from your แต่ idea. อุปโลกทิฏฐิมั่ว Assume up your ideas and be ไม่ deluded เกี่ยว by ไม่ทั้ง it. ตัวไม่เกี่ยวเอง Something that's not related to the non-relating นิ itself. พพานก็ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งนิพพานเอง Nibbana isn't related to nibbana itself. มัวแต่ไปอุปโลกซะจนกลายเป็นตอกซอกซอยการ You assume up and create the limitations and separations แยกครูบาอาจารย์แยกการปฏิบัติ by your แยก ideas, วิธีแยกนั่นแหละ separate teachers, ทำไปทำมามันเลยกลายเป็นกับ traditions, ดักเอง schools, and you are trapped by your own ideas, by your own assume up. กลายเป็นกรรมกลายเป็นกันกลายเป็นกับไปซะเองกับดัก And that วนเวียนอยู่เป็นการเป็นกับ you are fixated on that and be trapped in that for many, many Buddha's time. มัน
ไม่ใช่หลุดพ้นจากอะไรนะ That is, สิ่งที่ it มันไม่เกี่ยว isn't กับหลุด about ไม่หลุดในโล being ก liberated from anything. It สิ่งที่มัน isn't ไม่เกี่ยว about กับ being ข้อนี้เพราะเนี่ย liberated or not being liberated. คนโลกฉันมั่ว Assume up until you confused by your own ไม่ assume เห็น up. ดินต้องพ้นจากดินไม่เห็นน้ำต้องพ้นจากน้ำ The earth doesn't need to be liberated from the earth. The air doesn't need to be liberated from the air. ไม่เห็นว่าธรรมชนิดไหนต้อง Dhamma พ้นจากธรรมชนิดไหนไม่เห็นว่า doesn't have to be อะไรต้องพ้นจาก liberated ตัวเอง from Dhamma. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ Nothing ความเป็นโลก has to be liberated ไปหลงอุปโลก from itself. ผีขึ้นมาเองเรียกว่าสมุทัยอุปโลก You only assume up cause of suffering สิ่งที่ไม่เกี่ยว and กับ become พ้น deluded by จะ it. ได้เสถียรไปเลยทีนี้จะเรีย It กว่าโดย isn't นิพพาน about บ้างสัง liberated สารวัฏก็ตามหรือจะสมมุติ or เรียกว่า not หรือว่า liberated. สังสารวัฏก็ตามที And มัน that เสถียรกันไปเลย is how you can become imbalanced in cleansing the ไม่มี samsara หลุดพ้นจากกิเลสอะ through extinction and emptiness. ไม่มีสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลุดไม่หลุดก็พูดกันไปเอง There is no such thing as liberated from ที่ defilements. จังทั้งดุนแล้วมันอะไรหลุดจากอะไรอันนี้ Everything จัง is มีอะไรหลุดจากอะไร anicca. Everything is anatta. How can anything become liberated from anything if everything is anicca? If everything is anatta? อะไรหลุดจากอะไร How can anything be liberated from เอ anything? ง That is your idea deluded you. ก็หลงต่อไปอีกไงมันมีผู้ติดมันมีผู้หลุดต่อไปอีกมันก็หลงไปเองหลงไปอี And ก it will keep on being deluded by having self in จบแล้ว trying อะไรจบจากอะไร to be liberated. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจบไม่จบลูก It isn't about having ending or not having ending. อย่าทิ้งกากอย่าทิ้งแดนทิฏฐิเอาไว้ในสังสารวัฏนะ Don't leave any trace of your ideas, your จบไม่จบ viewpoints จบไม่จบจบ in ไม่ this จบอะไรจบ samsara อะไรไม่จบเออ that you have เอาอะไรไปจบเอาอะไร achieved ไม่จบ nibbana or not have not สิ่งไม่ achieved เกี่ยวกับจบไม่จบ nibbana. โลกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ It จบไม่ isn't จบ about achieving anything. อย่าทิ้งกากแดนแห่งทิฏฐิเอาไว้ Don't ในวัฏฏะ leave โลก any เป็น trace สังสารวัฏนะ of your ideas จับ in ต้อง this เอา samsara. Don't leave any attachment from your idea in the samsara. อะไรจบ Who is it that achieve any attainment? สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจบไม่จบ It isn't about อะไรจบ achieving อะไรไม่จบ anything. ก็ทิฏ Who ฐิ is เอง it? Who is it that achieved or not achieved anything? That is your own idea. อนัตตามีจบไม่จบนะ It is anatta. How can there be anyone who achieve anything? กันเอาไปไม่ตัดเองนี่หว่า The Buddha has already enlightened the essence for us. Everything อันนี้จัง is มันมีหลุดไม่ anicca. หลุดเหรอมันไม่มี In anicca, how can there be any liberation? Anatta, everything is ฟัง anatta. ดี How can there be anything that ๆ is ไอ้ที่ liberated? ที่โผล่ขึ้นมาติดบ้างหลุดบ้างพ้นบ้างไม่พ้นบ้าง So your หลุดบ้าง idea ไม่หลุดบ้าง of liberation and not กิเลสบ้างไม่ liberation, กิเลสบ้างหลงบ้างไม่หลงบ้าง defilements มันเป็นทิฏฐิ and ทั้ not งหมด defilements, มาล้างทิฏฐิกันดีๆลูก deluded สิ่งที่ or ไม่ not เกี่ยวกับหลง deluded, ไม่หลง that is all delusions. So dissolve เหมือนกันหมดเลย all those ideas. เหมือนกันทั้งหมดเลยลูก It isn't about diluted, ล้างมันไปเลยเหมือนกันไปเลย or not สิ่งที่ไม่เกี่ยว diluted. กับหลงไม่หลง all the same throughout. ล้าง Dissolve, ไปเลยลูก dissolve ล้างไปเลย everything all สิ่ง at ที่ไม่ once. เกี่ยวกับละไม่ละลูก It isn't about ล้าง abstain ไปเลยล้างไปเลย or not ปลอดสาร abstain ที่เลยนะ throughout at once. Dissolve everything ไร้ร่องรอยล้างกันทุกที่ without a เลย trace, ทุกที่ cleansed คือเป็นที่โปรด everything ทั้งหมด everywhere without a trace. ทุกที่เลยปลอดทั้งหมดเลย Everywhere. Bless all. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับหลงกับหลงไม่หลง It isn't about deluded or not deluded. อะไรละหลงไอ้ตัวละหลงก็หลง Who is abstaining from delusion? The one who is abstaining from delusion is having delusion. มีเหรอหน้าตาละตัวมันเองอ่ะมันไม่มีหรอกลูก How can anatta สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละ abstain ทุกอย่าง from ทั้งหมด anatta? แล้วนี่ลูก Everything สิ่ง is ที่ไม่เกี่ยวกับละ anatta. ลูก So ลูกก็สรุปล้างทิฏฐิดีๆมันเป็นทิฏฐิสังวร make a มา conclusion ละไม่ละ to นี่มันเป็น dissolve ทิฏฐิสังวร on มา delusional ทิฏฐิ ideas. สังวรตัวเอง
on the ideas that make up a มัน samsara, เป็นทิฏฐิของสังสารวัฏไอ้ลูกมันเป็น being ทิฏฐิแห่ง liberated ลูกก็ล้าง or not liberated. That's the idea of ตา samsara. มีหลุดไม่หลุดเหรอ Dissolve ไม่มี that. ลูกก็ไปให้ความหมายมันเอง Something that isn't about being liberated or not ตา being มันต้องหลุดจากหน้า liberated. ตาแล้วไงอะ Use that to dissolve such idea. มันไม่เกี่ยวกับติดไม่เกี่ยวกับหลุดมันไม่เกี่ยวกับหลุดไม่หลุดมันไม่เกี่ยวกับติดไม่ติดลูก It isn't about being สิ่ง liberated ที่มันไม่เกี่ยวมัน or ก็ not ตัวไม่ being เกี่ยวเอง liberated. It isn't about being attached or not attached. It isn't about even what it isn't about itself. ดี Don't be deluded. แล้วทีนี้มันจะไม่มีลัทธิเลยไม่มี So นิกายเลย If ไม่ you มี can สายนั้นสายนี้มันไม่มี dissolve สายเลย such ใช่ก็ idea, ไม่ใช่ there would สาย be ก็ไม่ me. ใช่มันจะไม่ There มี would เล be ย no more ศาสนานั้น tradition ศาสนานี้ schools มันจะไม่มีเลยลูก or มันไม่ any มีเลย divisions in ไอ้ religions. เรื่องศาสนาเนี่ยมัน There เรื่อง wouldn't ทาง be หมู่ทั้งนั้น even ทางหมู่ใครหมู่ religions. มัน Religions come from สิ่งที่ไม่ได้ group เอามายึด delusive มันก็เอามายึดมันก็เลยกลาย attachment. เป็นรูปแบบ It is ข a องหมู่คณะ collective ขึ้นมา delusive เรียกว่า attachment. ประธานหมู่ศาสนาเนี่ยลัทธิเนี่ยนิกายเนี่ย All religions, traditions, schools, and beliefs are group จาก delusive สิ่งที่มันไม่เกี่ยว attachments. กับยึดไม่ยึดก็เอามายึด Something that isn't about attached or not attached, but you all become deluded and attached and not attached. You are deluded both attaching or not attaching. Something that isn't about abstained or not abstained. You are deluded in abstaining and not abstaining. Both delusions. Something that isn't about deluded or not deluded. You are deluded in deluding and not deluding. กรรมฐานอะไรวิปัสสนาอะไร Vipassana what? Meditation what? เนาะเวลาขึ้นมาหลงเวลาขึ้น Assume กรรม up ฐานวิปัสสนา and become deluded by it. ตรัสรู้ให้ Vipassana ถูกต้องแต่เอาไป and ค้นไปงอกันหมด meditation. เนาะ The essence of enlightenment is direct, but you all become deluded. ท่านประกาศสัจธรรมไม่ได้ประกาศศาสนา The Buddha announced the ไม่ได้ truth, ประกาศลัทธินิกาย not any religion or any sex group or tradition of any religion. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ Something that isn't about might or not might, constantly with everything. ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองกันตลอด It's not relate to the non-relating itself, เองกันตลอด not relate to the non-relating itself. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับละไม่ละกันตลอด It isn't about abstained or not abstain all the time. มาไม่ละมันก็มาหลงสิ Once you abstained or not abstained, you having delusion, something that isn't about liberated or not liberated, constantly. ไม่ละอะไรอ่ะสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับละไม่ละก็เอามาหลงละเอามาหลงไม่ It ละ isn't เอามาหลงไม่ about ละ abstain or not abstain. What are you doing? Trying to abstain from things that is deluded. มันก็เลยกลายเป็นสังสารวัฏไงแห่งปุถุชนสัง And สารวัฏแห่งอริยะ That ตาม is มา samsara ไม่ใช่ที่ไหนอะลูก for both humans and noble ones, which isn't it. คิดว่าปุถุชนไม่ใช่อริยะใช่เหรออย่าบอก You ให้ think มัน that รู้เลยนะอริยะ the noble ไม่ใช่ ones อริยะปุถุชน are doing the right thing all the time? No, สิ่งที่ it's มัน not. ไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่มันจะเอาไปหลงใช่หลงไม่ใช่อะไรสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่เอาไปหลงใช่หลง It ไม่ใช่ isn't อะไร about identifying or not identifying. Why are you become deluded in identifying ไม่ anything? ใช่นะไอ้ระบบศาสนาระบบลัทธิระบบนิกายเนี่ยนะ The system of religions, sex groups, or traditions
that are all deluded, because you are trying to grasp on to something that is not for grasping. So not identify even the not identifying itself. It isn't about identifying or not identifying, but you keep on identifying. That's why it becomes a samsara. Keep on remind yourself something that isn't about might or not might. It isn't about identified or not identified with anything. It isn't about might or not might. Everything is not related to the non-relating itself. Everything. It isn't about abstained or not abstained. Everything. Something that isn't about attainment or the result. Something that isn't about nibbana, but you are being deluded. Nibbana that isn't nibbana. It's not related to even the non-relating itself. Use the language, assume up the language, and be deluded by it. You don't have to ask me how to bless the samsara. I show you every day. So take a look. Watch me. Look what I'm doing. I don't have any trouble. I don't have any problem with anyone. But I don't know if anyone have a problem with me. Longpo blessed every religion, even the non-religious. He blessed, he helped, he reflects the truth to all. It isn't about having suffering or not having suffering. If the samsara is fixed on suffering, he has to reflect that it isn't about suffering or not suffering. If samsara is fixed on the idea of attachment or not attachment, he has to reflect the truth that it isn't about attachment or non-attachment. So the Buddhas end the suffering for all, no matter what religion they are. He doesn't have a problem with any religion. But he cannot leave any religion on.
cannot leave it be. Have to dissolve. ต้องฟัง You have to listen. ท่านเอาเรื่องอุปทานในศาสนาไว้ไม่ได้ Cannot leave any delusive อุปทานในศาส attachment นาทั้งหลายเนี่ย of religion ศาสนาเนี่ย left. ท่านเอาไว้ไม่ He, ได้ he cannot leave it on. ท่านไม่ได้มีปัญหากับศาสนาไหนทั้งนั้นแหละท่าน Doesn't have ท่า a นเอา problem ไว้ไม่ได้ไง with any religion, but he cannot อุปทานที่มันซ่อนในศาสนาทั้งหลายท่าน let เอาไว้ it ไม่ได้ be. Let it continue. He cannot let religion continue because he has to dissolve ความ the ของ delusive ศาสนา attachment ศาสนาทั้งหลาย related to religion. ช่วยไป You have to end on delusion and attachment อุปทานในลัทธิ in all religions, all delusive attachment in all sects, groups, and traditions and beliefs แม้แต่สิ่งที่ไม่ใช่ศาสนา have to help end on delusive attachment. ดังนั้นท่านโปรดหมดแหละ So he bless all. ดังนั้นถ้าไม่ห่วงเลยใครจะมาทำลายศาสนามึงก็ทำลายไปสิกูก็ไม่เอาเหมือนกันศาสนา So he's not worried if anyone is destroying any religion แล้วก็ because he doesn't want to hold on any religion anyway. He doesn't want to keep any religion on the Buddhas didn't teach us to keep any dharma or hold on to any ทำ dharma. ลายได้เหรอ Only delusion that make us try to hold on to anything, something that is non-attaching. Can you destroy that? หลงกันไปเอง It's only หลง delusion. รักษากันไปเองหลงทำลายกันไปเอง You are deluded หลงกันไปเอง in trying to save religion and deluded in trying to destroy religion. หลงกันไปเอง That is all หลงรักษา delusion. กันไปเองหลงทำลาย You are deluded in trying to keep religion, trying สิ่งที่ไม่ to ยึดติด save นี่มันรักษา religion, ได้ด้วยเหรอ something สิ่ง that ที่ is ไม่ยึดติดนี่มัน non-attaching. ทำลายได้ด้วยเหรอ Can you save or keep anything that is non-attaching? Can you destroy anything มันไม่ that อยู่ is ในฐานะที่จะ non-attaching? ทำลายว่างได้ It has no ก็ condition ว่างเนี่ย for ไม่อยู่ you ในฐานะที่จะไปรักษามัน to keep or to destroy ตัวทำลายตัวรักษา It's the บ้า same ไปเองข้างเดียว as emptiness. ตัวรักษาศาสนา Can you ก็ keep บ้าตัวทำลาย emptiness? ศาสนาก็บ้า Can you บ้า destroy บ้า emptiness? มาเจอกัน That is all crazy and deluded. บ้าให้นั่นเองเนาะตรงๆ So พูดตรงๆตัวรักษาศาสนากับบ้า So นี่รักษาได้เหรอนิพพาน both sides ความไม่ยึดติดไปรักษา are ได้ยังไง crazy. เล่า The one that is trying to save religions is crazy. The one who is trying to destroy religion is also crazy. So I have to come in the middle and dissolve both. Both are deluded. มันทำลายไม่ได้ มันไม่อยู่ในฐานะที่ใครจะไปอะไรได้ด้วยเลยฉะนั้นก็มีแต่พวกบ้ารักษาศาสนาก็พวกบ้าทำลายศาสนาเราก็ต้องมารักษาโรคบ้าเนาะมาล้างโรคบ้า So Luang Por has to come and solve the craziness, the craziness on both sides. คุณมีสาระหรือเปล่า The one who is trying to save and the one who is trying to destroy. Both are crazy. ต่อไปศาสนาของคุณจะถูกพัฒนาไปรูปแบบศาสนาของคุณจะถูกพัฒนาไปนี่หลักหอยก็หลักจับหลักจับหลักจับหลักไม่ใช่สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ในลูกมันนอกเหนือความติดความหลุดแล้วนอกเหนือสิ่งที่เรียกว่าติดหลุดThat isn't about identifying or not identifying. ที่พึ่งหรือไม่ใช่ที่พึ่ง It's beyond having refuge or not having refuge. It has no condition. อะไรพึ่งอะไร It has no condition to support anything. สมมติแต่อะไรพึ่งอะไรเดี๋ยวก็กลายเป็นหอยจับหลักเจาะหลักอย่างนั้นแหละ If you are trying to find a refuge or trying to find a support, it's like you are a seashell trying to hold on to a pole. พวกหาที่พึ่งก็หอยจับหลักหอยจับหลักไอ้พวกงมก็หอยโข่ง
สิ่งที่มันไม่ใช่มันก็ทั้งตัวไม่ใช่เอง something that isn't สิ่ง about ที่ไม่เกี่ยวกับใช่ไม่ใช่ not identified, even the non-identification itself. มันเอาไม่ได้เลยนิพพานเนี่ย You cannot grasp onto vimutti or nibbana. สิ่งที่มันไม่ใช่การเอา It isn't about grasping anything.